Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy naszego województwa, na ten świąteczny okres, jak i cały nadchodzący rok, proszę przyjąć moje najserdeczniejsze życzenia pokoju ducha i nadziei, a także wiary w ludzką solidarność. Przekazuję je w szczególnym miejscu, domu Kopernika. Mikołaja Kopernika, którego urodziny, 550. rocznicę, celebrowaliśmy praktycznie cały rok. Mikołaja Kopernika, który rozsławia nas do dziś i wciąż przekazuje swoją mądrość kolejnym pokoleniom. Jesteśmy dumni z tego wielkiego dziedzictwa. Mikołaja Kopernika, który może również dlatego jest tak lubiany, ponieważ ma na imię tak jak nasz święty, który przynosi nam pod choinkę prezenty. Szczerze, wszystkim Państwu, każdemu z osobna, życzę wszelkiej pomyślności, a przede wszystkim zdrowia, szczęścia i wielu powodów do osobistej satysfakcji i tej wewnętrznej radości w naszych domach i rodzinach, wśród przyjaciół i sąsiadów oraz znajomych, wszystkich, którzy wspólnie zasiądą z Państwem do wigilijnego stołu. Zasiadając przy nim, dzielimy się opłatkiem. Składamy życzenia bożonarodzeniowe i noworoczne. To czas pojednania, dzień, w którym przyjeżdżają do naszych domów ci, których przez cały rok często nie było. Oby w Państwa domach nikogo nie zabrakło. Aby to polskie przysłowiowe puste miejsce przy stole zawsze było gotowe przyjąć kolejnych gości. Otwieramy się na drugiego człowieka. Oznacza to, że przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Ten prezent jest wyjątkowy. Owszem, cieszymy się tym, co znajdujemy pod choinką, ale chyba najbardziej cieszy i wzrusza do łez to, co szczerze przekazujemy sobie podczas życzeń słowami, uśmiechem, drobnym gestem. Bądźmy dla siebie przez cały rok właśnie tacy, nie tylko w Wigilię. Potrzebujemy pojednania, aby pójść wspólną drogą w przyszłość. Szanowni Państwo, Boże Narodzenie to przepiękny, szczególnie w Polsce, grający naszą nutą okres. Życzę więc wszystkim radosnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia, wzajemnego wybaczenia wszystkich wzajemnych niesnasek, win, a na nowy rok wszelkiej pomyślności, przede wszystkim zdrowia, błogosławionych, radosnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.